Ацы бонты Къуайса горӕты централон уынгтӕй сӕ иуы хӕрзарӕзтадыл кусынц Дорэкспострой-ы кусджытӕ. Фӕндагаразджытӕ раст кӕнынц Хетӕгкаты Къостайы уынджы фӕтӕн ӕмӕ йыл уыциу рӕстӕджы вӕрынц асфальты дыккаг цъар. Хетӕгуровы уаразӕм и фӕтӕн усы хъуырмӕ 5 метры. 220 метр хъуамӕ хӕссӕм, уымӕн мӕ фарон ам асфальт кодтой. Фарон бихо мӕ сӕ укладчик фехӕлди, мӕ грейдерӕй сарӕзтой мӕ неровносттӕ иууылдӕр. Мӕ цъары вӕрӕм 5 сантиметры. Мӕ уыдзӕни дзӕбӕх. Фӕндагаразджыты ӕндӕр бригадӕ та кусы Кировы хъӕу Джоджорайы цӕугӕдоныл ног хиды арӕзтадыл. Уымӕн йӕ дӕргъ у 62 метры. Ацы бонты фӕндагаразджытӕ кӕнынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ууыл асфальты дыккаг цъар сӕвӕрынмӕ. Сом тӕу хъуамӕ саразӕм. Где-то ма уым бахъӕудзӕни шасси иу афтӕ 50 тонджы бахъӕудзӕни сом. Мӕ сом сараздзыстӕм, мӕ уым уже фӕуыдзӕни. Кусджыты бригадир Лолаты Барис нын куыд загъта, афтӕмӕй хидарӕзтадыл бахардз уыдзӕн 50 тоннӕ асфальт. Уымӕн йӕ фыццаг цъар сӕвӕрынмӕ фӕндагаразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой абон. Социты Фатимӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Коцты Аидӕ, информацийы рауагъд абон.